Республикӑри 64 ача кӑҫал пӗрлехи патшалӑх экзаменӗнче 100 балл пуҫтарма пултарнӑ. Шупашкарти иккӗмӗш лицейра вӗренекен хӗрача вара 3 экзаменра чи пысӑк балл кӑтартнӑ. Экзаменсем хыҫра ӗнтӗ. 6000 ытла вӗренекен ӗнер шкулпа сывпуллашрӗ. Шупашкарти 4-мӗш лицейран вӗренсе тухакансене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Шупашкарти 4-мӗш лицейран вӗренсе тухакан 49 ачашӑн пӑлхануллӑ самант. Юратнӑ пӗлӳ ҫурчӗпе, вӗрентекенсемпе сывпуллашаҫҫӗ вӗсем. Анчах ҫамрӑксене малашлӑх та илӗртет, умра анлӑ ҫул. Кашниех килӗшекен профессие алла илме ӗмӗтленет. Михаил Игнатьев ҫамрӑксене саламланӑ май пурнӑҫра тӗрӗс йышӑнусем тума ҫирӗп кӑмӑл сунчӗ. Ашшӗ-амӑшне, вӗрентекенсене, ачасене тӗрӗс воспитани панӑшӑн, тӗпренчӗкӗсене вӗренӳре ҫитӗнӳсем тума хавхалантарнӑшӑн тав турӗ. Сӑмах май, лицейра вӗренекен 9 ача шкула ылтӑн медальпе пӗтерет.